Natumfwa ilyashi lya corruption, natumona ba MM Jamai Jackers nabema nabamba ukusabaila every day yo mu parliament, yo ba ruling baleta intimidate ba opposition. Nani wabaleta intimidate? Imwe bali myebele nga waliba bweshe indalama, tamwalefwa ukumfwa. Imwe ba SEC ni ncito yabo, lekeni babombe ba SEC, please. Twapapata icipani mwalionaula. Ba MM Jamai Jackers balungu baletela ama criminals. Imwe ubuteko bonse balafwailikisha government machinery, ni government machinery, lekeni ibombe, lekeni ba SEC babombe. Teti umuntu ni kansela afola 3 million 3 pin 3,000 kwacha ukwisa kwata ma assets yonse yalya, ukwisa kwata ulupya lonse lulya. Imwe banga abana bakwa HH abaile outside country, shinge mpya bakwata kesha ba HH balibomba nikale bambila ama business nishi bali abaiche baji. Umuntu kwisa fe muli 3 years, kansela fe 3 years aisa kwata ma assets yalya. Abana babo bena abana baba Edgar Lungu bapene fe bawishi baba ba president kusa baba billionaire. Mwelesa wesu nangu tabalandapo kwena shimwe ndalama, lekeni tulelanda ifwe tulandila kwa bantu tesha genuine. Shile mpya bakwata balya, shile mpya mwaliba ufuntungu. Teti umuntu alefola 3000 kwacha ukwisa kwata ifyuma fyonse filya, eh? Elo imwe muleya eh, ba ruling party baita intimidate ba opposition. No, mwaliba endalama, the fact mwaliba tamukwete akabepesho. Tieni ku convention, not kulachita attack ba ruling party. No, lekeni ba SEC babombe emilimo yabo. What kind of leadership? Lekeni babombe ba SEC. Imwe mwalebula empya, muleipela ama contract, mulebula empya umunenu nama jobs, mwalelipilisha abantu pakuchengele fe civil servant 15 pin 10 pin. Mune muna kwati fyamano filafu mwalechita civil servant pakuchengele mpya kubula 10 pin 15 pin abosha. This time abantu baleingira amachito, this time abantu takuchita fya namupepa kuyasanga mashina. Balungu baletere dictatorship. Prime TV baisala, baisala Prime TV finshi post baisale post baisala. Lelo nomanga tulelanda ati ground alebombana ba UPND. No, ine ndande chishinka, ndande okufuma panshi ya muti. I don't care pantu mwalikwata mpya, mwaletere dictatorship. Balungu mwaletere ama criminals. Umunenu mwamwikete mikuyinga, umunenu mwamwikete mikuyinga, nangu abene bamuninane mikuyinga mwabekete. Elo lyonse nga mwaisa pa media lyonse kulanda ati ba ruling party baita intimidate ba opposition mu parliament. Lekeni ifyo tulefwa bulletin bwele mwaliona wile chichalo. The facts are kwati mwalibe ndalama bana nimo bapompwe bakabolala. So lekeni abantu balelanda, lekeni ba SEC babombe ntchito yabo. Tetu umuntu akwata ma assets ala abombele kwisa epo fena ngwine bolero na Land Cruiser kuti baisa ba SEC ground abomba kwisa pakuti ashita Land Cruiser. Noma ine mulefu abela bakonka bali myebera tinga wali balete ndalama, bali myebere nga wali balete ndalama. Ine ndedabwa sana namwe balelanda te yo tabaka kapo bakamikaka. Law ni law, law ni law. Tetu umuntu akwatela ama properties, umuntu aingile fe muri bulolo alimbi 3 years. Even ba Edgar Lungu baikala 7 years pa office pada tapali kumbyeko babombere apart from buloya na bushani, but ifyuma bakwata nga wambo kupendo kuma kunse ya fyalo fyuma bakwata nichi fye kwena nilesa fye. Ero imwe mule this time I blame na macheche zabali mkula pepa kuli balungu ati balungu shanja. Ero echeche bamwikete nishita mwalera kuli balungu ati balungu twapapata echi muli echi mufumye mwe macheches baja paso mule muna baba poke fipe ba mkuba chitako fe wanyawanye fipe baikata mwayo lubiro kuli balungu ati mulefu kama mule bapeperera baletere bakabola alabo baletere bapompwe basakala bo baletere baliona ule charo baletera ama tribal marks abantu baletera ama criminals. Efira ndela ndana bamuninane bamuninane tekwesho kusangwa na ba nabo ba mjama ichakazi because imwe bene imwe tabamifwanga tamwaishiba balalanda ku private kwati uye walenga tulusa ma election pantu aletere tribal marks. Nimwe bene bebe fene balanje baba imwe mjama ichakazi baba bene abantu basangwa na bati bakambwili na baba bene ba banani kani ba, ba GBM e balenga tulusa ma election ngatamwaishiba nomba lero mule butuka nabo lubiro bantu abate bakusangwa nabo. That's why I trust the Mausampa 100%. I support 100% Mausampa because Mausampa ile pange chipani tala njile kwa mashi wae bikwe balungu Mausampa pangire chipani tata lile bomfya po musalu kokwe ba Edgar Lungu. But ni mwabene mwaponeshe PF ngatamwaishiba elo lelo mule isate ifine ifine no iwa mwana munta ole soka ground ati yo mwana munta ifinga waleko kulanda pali basampa nkaliko kulanda pali bachimba kambwili. I'm warning you. Because ningufwa tuma audio tobo tolelanda ati ba Mau Sampa balile 2015. Ba Mau Sampa bailo baile 2015 balilandilepo amashiwi ya tribe kwebe chalo. Ba munina ne yonse everyday nga baisa fe pa court yonse kwamba kulanda pali ba Edgar Lungu na tribal remarks balakwata shana mavoti ku Southern Province. Okay, kwati okay Sampa alile tatulekana, but Sampa alibomfeshepo amashiwi abikwa ba Edgar Lungu, but Sampa alibomfeshepo amashiwi abikulanda pa ma tribal remarks. Mwalasanga ati answer tapali. Mwamonaka talandapo amashiwi abikwebe chalo Mau Sampa. Sampa, that's why abantu bamutemenwe chalo chonse. Alelanda ifishinka elo chelefwa alebomba ngo musungu because otwale ni constitution, alikonka constitution ya party. Bamundubile nangu muye mu parliament mulana ba deputy bala ba Kampyongo ba ba illegal. Nani wabavotere pala pa chief whip, opposition leader, eh? Nani wabavotere pala? Fyonse fya illegal imo, fyonse muchita fye fya illegal, fyonse fya illegal, ama meeting yonse ya illegal mukwata tamwatala bomfyapo fye fya fitunturu. That's why Guy Scott mwamuchitile wanyawanya, because Guy Scott alikonkele professional line constitution. Mwaemya fya maboko atiyo napita party president Edgar Lungu na waleta ba Davis Mwila, aleta na bakanduru fish twalusa ama election, twaleta ba Edgar Lungu, waleta ba Davis Mwila barushira kuli independent MP. Ero nga walanda ati ground alebomba na ba UPND. I'm warning you, those people mwaleta attacking. So yo mwana munta we ulelanda mwana munta ati ground bakambwiri fine fine no basampa wila babika mufya bupuba. Sampa alebomba ngo musungu. Sampa talandapo amashiwabi umufumye mu mulili lyashi. Sampa tantumapo ina tikabiye mukulanda fipa chalo kabe Sampa ibombera fi. Ine ndatasha Sampa because ewa ndipilira ama lawyers bala ku court kula kumilandu nakwete. So yo mwana munta iwe ulesabira pali ba Sampa nga waliko kulanda pali Sampa nalaleko kulanda pali ba muninane because ba muninane fingi balufyanya ku chalo, fingi balufyanya ba muninane. So I'm warning you because nobo wewe wachilalanda ma voice note ulanda ti ba Sampa, ba Sampa, ba Sampa kuli abena Papa Gunasa, abena Maxwell Chungu, yala matiko balelemba yala mashu balebomfya imwe mwana munta pali ba Sampa. Mulenja ati nalamile kaimo tetimile kazi longa zinamukonkanyapo kulanda mashu wayo pali ba Sampa na ine wina alakonkanyapo kulanda mashu yayo alelanda ba muninane. Apa pena mfikire ni panembenembe omwenso tapali nende konkanyapo kulanda mashu yayo alelanda ba muninane. Tamukwate manifesto muchipani mwala kampeni na shani ba muninane. Okay, lyonse uleta ataki ba Sampa, lyonse uleta ataki ulelemba matiko ayo pali ba Sampa. Wiposa amano kuli basampa, basampa baleke. Wiposa amano kuli ba ruling party, wiposa amano kuli ground. Go pa ground mwana muntu usitisheshina laba candidate owole supporter no chukula chita ataki basampa. Ushe ground ukukwatire manifesto yako ya baba amashu yaba muninani kabye pa ground wachi ba muninani echo balela ndira amashu ni fine fine because baponesha PF. Nombo lefu ngana alanda tiyo pantu ba muninane alankalipira ine ngana alanda tiyo pantu ba muninane ground ale ona ba muninane kulande fo balelanda bene balelanda ati Lungu ni pompo ni kabola ala ni sakala bene balelanda ya mashiwi ushende bepa. So ine ngana alanda na yo ambu kulalanda no no no, I'm warning you. So ichalo chilifye buna patifikire. So ngamleta li branding ambireni kunchi pa branch, pa ward, pa constituency, mwise na pa district, na pa province, na pa nation. Not the branding mleta ataki uteko. No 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 no. No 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 no. So banyama politics tuishiwe fya kuyasenda nga wachita attack Sampa ushi wati na nende kumamo. Nga wachita fya attack ground ushi vana yonde kutuse mbindi. So bakalamba chen tusenda ma politics house matwira titafe criticize icha isa mwabosa mwabosa no no no. Sampa tarufyanya pwechi panelo mwe balelanda cho Sampa hali twale chipani ku court. Sampa twala ba given Rubinda na bachilangwa. Bala abantu balataba abapo bwino bala abantu balateba kwate mitima eshima. Era tulefwana ba nabale bafumya kwati bafumye muri kino kyalo ninshi bafumina muno bakaiza zuru ndefwa sana mwe baba ku defense uko. Aba bantu ninshi bafumina mu kyalo aba bakaiza zuru na bachilangwa. Aba abantu belafuma mu country katenya ama passport yarasungeni belafuma mu country na papata aba bantu aba bachilangwa na bakaiza zuru why kula bapera mu passport. Those people abashilanda balungu ma criminals tekwesha kubapera passport. Sungeni ama passport yawe ikateni graben fyonse pokeni. Ni bakabola aba bantu baishilele isanda balungu. Bali na ule charo mone nefu baona ule chipani. Mone nefu basitishe chipani nomba balungu na ibumba lya baona ule chipani. Baimo mjama ijakas damye bati baimo mjama ijakas te bantu bakutrust aba bantu aba ni bakabola la ma criminals. Bali temona propaganda. Mone muno fore fo jama maskine cha abaka president. Te mila ndisho baletelesho baleka kuwa. Ine ndalanda lyonse ine shipitana mumbali me I don't get pantu mwali kwa tendala mandande tufuma panshi ya mutima nti. So banenga muleta li branding ishibe no fuma kula bomba no chikulalanda fe ground Sampa no tafya myafu efu mwana muntu aureke kulanda pali ground. I'm warning you.